Pemirsa, sejumlah ruang kelas SDN Baros Mandiri 3 Cimahi, Jawa Barat rusak diterjang angin kencang dan hujan deras. Para murid yang tengah belajar pun berlarian keluar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Murid-murid SD Negeri Baros Mandiri 3 Cimahi, Jawa Barat yang tengah belajar ini langsung berlarian keluar kelas saat hujan deras dan angin kencang menerjang sekolah mereka. Para murid berlindung ke bagian bangunan yang aman. Angin kencang merobohkan pintu kelas dan merusak plafon sekolah. Hujan juga memecahkan jendela di salah satu kelas. Akibat kejadian ini, proses belajar mengajar pun dihentikan. Petugas kebersihan sekolah langsung membersihkan puing-puing bangunan. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini karena murid langsung dievakuasi. Saya udah nyoba itu pintu, kalau hujan kan memang pintu saya ganjal, maksudnya takutnya angin gitu. Udah saya ganjal sama meja itu pintu. Ternyata itu si angin besar seperti, waduh, kalau yang tahu nih Pak, kayak puting beliung Pak. Akibat peristiwa ini, siswa kelas 1 hingga 6 terpaksa diliburkan, sementara ruang kelas yang rusak langsung diperbaiki. Dari Cimahi, Jawa Barat, Yuwono Wahyu, iNews melaporkan.